Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'u ulumihi fid dharain amin. Syahdan. Telah terdahulu perkataan bahwasanya tiada disembahyangkan dengan satu tayamum melainkan satu fardu jua. Ada dan harus dikerjakan dengan dia serta satu fardu ain akan beberapa sunat yang dikehendakinya dan beberapa sembahyang jenazah, beberapa sembahyang jenazah. Nah ini satu kali tayamum itu satu kali sembahyang ain, artinya yang fardu, dan beberapa sembahyang jenazah itu. Atau hendak sembahyang apa, atau hendak isinya pekerjaan apa begitu. Boleh satu kali tayamum dengan satu kali sembahyang fardu dan beberapa sembahyang sunat termasuk sembahyang jenazah. Nah inilah kadai anuna tadi kita kadinget zuhur tadi. Ini karena anak sebelum sembahyang asar sembahyang gaib. Semalam tuh kan guru padlan. Ada yang ini kawan warga kita di sini. Salam tahu salam. Meninggal dunia aja kan. Sekitar jam 10 tadi kah? Nggih. Kawan cuma orangnya istilahnya model baikan bener kita. Salam adingnya kakaknya adingnya Amit kah? Meninggal di Martapura meninggalnya. Nah, jadi sembahyang jenazah beberapa kali itu termasuk gaib, sembahyang gaib. Semalam kita guru padlan sini meninggal lalu dikuburkan di Ma'la aja di Madinah, di komplek pekuburan Parak Masjid Madinah di Ma'la. Untung itu takawan lawan bubuhan keluarga-keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi dan orang-orang yang muhibbin dengan Rasulullah itu guru padlan. Dan jikalau lupa seorang akan satu sembahyang daripada segala sembahyang 5 waktu dan tiada diketahuinya akan ainnya, wajib atasnya menyembahyangkan kelimanya karena tiada diyakinkan lepas zimmahnya itu jaminannya, melainkan dengan mengerjakan sekalian dan memadai akan dia pada bagi sekalian sembahyang itu satu tayamum karena sembahyangnya yang fardu itu satu jua dan hanya saja wajib mengerjakan yang lainnya apa tuh yang lainnya yang akan setimpal akan jadinya jalan kepada yakin akan lepas zimmah jua, artinya jaminan itulah zimmah itu jaminan. Dan jika lupa seorang akan 2 sembahyang dari karena sekalian sembahyang yang 5 waktu dan diketahui akan keadaannya itu selain seperti zuhur selain daripada zuhur dan asar pada sehari atau 2 hari tetapi tiada diketahuinya akan ainnya, artinya orang ini kada ingat sembahyang nang wajibnya nang itu nang baudu tadi tapi nya kada tahu bahwasanya itulah wajib fardu ain sembahyang itu tadi. Nah, inya sembahyang dengan satu kali tayamum 5 waktu sehari semalam tadi. Nah, itu kada papang itu. Biasanya ini orang-orang nang mukallaf nang hajar masuk Islam. Atau orang-orang nang jauh daripada negeri padang ulama atau istilahnya orang-orang nang negeri orang nang menuntut ilmu. Sehingga nya kada tahu hukumnya. Itu tadi. Nah, itu kada apa-apa sih, Din. Adakah keduanya zuhur dan asar atau maghrib dan isya atau lainnya, hendaklah dikerjakannya akan tiap-tiap satu sembahyang daripada 5 waktu itu dengan satu tayamum, maka disembahyangkannya lah akan 5 sembahyang itu dengan 5 kali tayamum. Inilah
Tariqat, inilah tariqat Ibnul Qadi. Inilah tariqat Ibnul Qas. Inilah Ibnul Qas, dan harus pula dikerjakannya akan dia dengan dua tayamum. Dua tayamum sebilang yang dilupakan. Maka disembahyangkannya dengan tayamum yang pertama akan 4 sembahyang. Seperti zuhur dan asar dan maghrib dan isya dengan berturut-turut, dan disembahyangkannya dengan tayamum yang kedua akan 4 sembahyang yang tiada daripadanya sembahyang yang telah dimulainya akan dia pada tayamum yang pertama, seperti subuh dan asar dan maghrib dan isya. Maka lepas ia daripada yakin, karena bahwasanya telah disembahyangkannya akan yang lain daripada zuhur dan subuh dengan 2 tayamum. Maka jika ada 2 sembahyang dilupakan, itu sembahyang yang lain daripada zuhur dan sembahyang subuh, niscaya terbayarlah tiap-tiap daripada keduanya dengan 1 tayamum. Ini kisah orang nang kada ingat nah ini. Dengan 1 tayamum. Dan jika ada keduanya itu zuhur dan subuh, maka sanya terbayar zuhur dengan 1 tayamum dan subuh dengan 1 tayamum. Inilah tariqat Ibnul Haddad yang masyhur, dan ialah yang dibilangkan oleh mereka itu tarikat yang baik. Artinya jalan. Kalau bahasa nonnya tarikat itu mengamalkan ilmu syariat, mengamalkan ilmu fikih, mengamalkan ilmu dohir, itu ngaranya tarikat. Termasuk nang kayak sembahyang dengan bertayamum itu tadi. Nah, jadi itu tarikat ngarannya. Amun ada tarikat yang istilahnya yang berupa zikir, nah itu lain lagi itu. Itu ada 40 tarikat yang muktabarah. Ada ini malah sembahyang inilah tarikat nang paling istilahnya luar, nang paling tinggi. Kenapa? Karena silsilah sembahyang ini sampai kepada Allah Ta'ala. Tarikat itu, tarikat sembahyang ini tadi. Cuman orang kita kampung ini dikira tarikatnya itu sesuatu amalan yang hebat, atau amalan yang tinggi, atau sesuatu amalan orang-orang nang, atau amalan orang-orang nang istilahnya bubuhan nang harat. Tarikat itu mengamalkan ilmu syariat, menjalankan ilmu syariat yang sesuai dengan syarat dan rukun masyru'nya. Itu tarikat ngarannya. Adapun jika tiada tinggalnya akan sembahyang yang lain akan dia, maka tiadalah lepas ia dengan yakin. Karena ihtimal, artinya boleh jadi, ihtimalkannya itu boleh jadi bahwasanya 2 sembahyang yang dilupakan itu isya, dan 1 sembahyang lain daripada subuh. Maka dengan tayamum yang pertama sahlah 1 sembahyang yang lain daripada isya, maka tinggallah sembahyang isya atasnya. Dan dengan tayamum yang kedua tiada disembahyangkan ia akan isya. Inilah oleh karena sibuk misalnya dalam perjalanan, sibuk isinya dalam sesuatu hal, lalu sembahyang itu sampai kada ingat maksudnya waktunya tadi nang sembahyang isya kan, nang subuh kan, nang apa, nang tertinggal maksudnya itu. Dan itu bisa dikerjakan dengan 2 tayamum. Dan adapun jika ada 2 sembahyang yang dilupakan itu muwafaqah, artinya cocok keduanya tuh, bersamaan keduanya tadi, dan tiada diketahui akan ainnya, artinya wajib keduanya. Tiada ada muwafaqah keduanya itu melainkan daripada 2 hari, maka hendaklah disembahyangkannya
akan yang 5 itu 2 kali dengan 2 tayamum. Dengan 2 tayamum. Karena bahwasanya yang fardu di dalam tiap-tiap sekali tayamum itu 1 jua. Maka jatuhlah ia dengan tayamum itu dan barang yang lain daripada itu. Maka yaitu akan jalan bagi melepaskan zimmah. Arti zimmah itu jaminan dengan yakin jua. Ini kisah orang yang sembahyang kada ingat bang. Syahdan barang siapa tiada mendapat ia akan air dan tanah seperti ada ia terhabas. Arti terhabas itu di penjara, di dalam penjara, di dalam rutan. Kan situ kada ada banyu, kada ada tanah. Orang dalam penjara, dalam kurungan. Nah itu, pada suatu tempat yang tiada di dalamnya suatu daripada keduanya, artinya keduanya itu tanah dan air. Keduanya Ikam Dabit itu tanah dan air. Yang dimaksud keduanya di situ tanah dan air. Yang dimaksud keduanya itu tanah dan air. Atau di dalamnya tanah basah dan tiada dibaginya pengupah. Artinya kadada asan upah nang diupahi kadada atau upahnya kadada. Itu mengeringkan dia. Wajiblah atasnya sembahyang fardu yang tunai. Dan jikalau ada ia Jumat sekalipun, tetapi tiada dibilangkan ia daripada 40 karena kurang. Dan hanya saja wajib atasnya sembahyang itu karena menghormati waktu seperti yang lemah daripada kalinya penutup daripada kainnya penutup aurat. Nah di dalam amunnya sembahyang Jumat kan orangnya harus 40. Nah itu tetap jasidin digawinya, dikerjakannya. Itu karena menghormat waktu. Banyu kadada, tanah kadada, tetap sembahyang tadi itu dikerjakan dengan tiadaan tayamum dan wudu. Karena apa? Karena menghormat waktu sembahyangnya itu deh. Waktu sembahyang zuhur, waktu sembahyang asar, pokoknya waktu sembahyang karena menghormat waktu itu tadi. Dan sampai di dalam penjara, sampai dalam sapir yang tidak ada isinya sesuatu tanah dan air, tetap sembahyang itu kada ditinggalkan. Walaupun sembahyang itu karena menghormat waktu. Walaupun karena sembahyang itu karena menghormat waktu. Dan menghadap kiblat daripada menghilangkan najis. Dan yaitu sembahyang yang sahih karena sempat sembahyang sahih kena sampah itulah. Kena sampah dengan mengerjakan dia titik situ. Barang siapa yang tersampah tiada mengerjakan sembahyang dan haram keluar daripadanya dan membatalkan akan dia hadas. Artinya nang kena hadas. Dan seumpama seperti melihat air atau tanah. Dan jikalau pada tempat yang tiada gugur qadha sembahyang sekalipun. Nah ini sama hukumnya kayak orang melihat banyu dan tanah. Artinya batal sembahyangnya tadi. Dan harus mengerjakan dia sembahyang pada awal waktu seperti yang tersebut di dalam tuhfah dan wajib atasnya mengulangi sembahyangnya. Nah itu tadi nang kada desing banyuan, kada desing tanahan.
tetap sembahyang karena menghormati waktu. Nah, cuman karena jisidin wajib mengulangi sembahyang itu. Amunnya kada sempat mengulangi, mati, meninggal dunia. Kada sempat mengulangi, mati, meninggal dunia. Nah, maka inya kada disiksa dan kada diajab. Karena jatuh sudah inya mengerjakan sembahyang tadi dengan yang tidak berwudu dan tidak tayamum tadi karena menghormat waktu. Cuman kalau inya ada banyu dan ada tanah, nah itu wajib inya mengulangi. Ada banyu berwudu, ada tanah bertayamum, daripada mengulangi sembahyang nang kada berwudu kada bertayamum tadi. Jika didapatnya akan air atau tanah, tetapi tiada wajib atasnya mengulangi sembahyang dengan mendapat tanah akan tayamum, melainkan daripada tempat gugur dengan dia qada sembahyang. Dan jika ada yang disembahyangkan itu fardu Jumat, wajib atasnya mengulangi dia dengan zuhur. Namunnya sembahyang Jumat nang kada banu tadi, nang kada baudu, nang kada betayamum di dalam penjara atau dalam rutan tadi, nah ini sembahyang karena menghormati waktu. Ketika ada mendapat tanah atau mendapat isinya banyu, maka inya kada wajib mengulangi sembahyang Jumatnya, hanya saja mengulangi zuhur. Jadi hari Jumat misalnya beberapa kali sembahyang dengan sembahyang nang darurat kada betayamum kada wudu tadi. Ketika isinya mendapat banyu dan tanah, maka nang diulanginya itu sembahyang zuhur saja, kada sembahyang Jumat. Karena syarat sembahyang Jumat harus 40. Itu harus 40 orangnya. Dan seperti orang yang ketiadaan air dan tanah, orang yang ada pada badannya najasa. Orang yang ada pada badannya najasa. Ini orang nih, banajis, ada najis di awak. Banyu kadada, tanah kadada, nah tetapnya sembahyang. Dan karena inya mau ulangi sembahyangnya tadi. Dan karena diulanginya sembahyang tadi dengan yaitu menghormat waktu, mengqadha tadi. Yang ditakuti daripada menghilangkan dia penyakit yang mengharuskan tayamum, dan orang yang dihabas ya di penjara, ditahan, dan atas najasa, dan keluar dengan sembahyang fardu yang tunai, sembahyang sunnah dan fardu qadha dan lainnya, maka tiada harus baginya mengerjakan sembahyang sunnah. Nah ini jarang kita mendengar gini nah. Kita ada sembahyang qadhaan. Ada kalanya isinya dengan sebab nang benajis tadi kada ada banyu dan tanah. Ada kalanya kita lupa kada sembahyang, dan ada kalanya memang kita sengaja kada sembahyang. Lalu pada ketika kita sembahyang baik memakai tayamum maupun wudu, maka sayugianya sembahyang qadhaan saja, jangan sembahyang sunat. Nah, namun kayak kita nang ini, nang dahulunya nang itu isinya mulai umur berapa hanya sembahyang, apalagi misalnya umur 30-40 hanya sembahyang, lebih baik sembahyang qadhaan daripada sembahyang sunat. Lebih baik mengqadha. Misalnya sampai waktu zuhur, orang-orang sembahyang sunat, usalli sunat zuhri rakaataini qabliyatan. Kita nang ada qadhaan nang ini lebih baik sembahyang mengqadha. Usalli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati qadhaan lillahi ta'ala Allahu akbar. Lebih baik mengqadha. Zuhur imbah zuhur pelangan orang-orang sembahyang sunat ba'diyah. Kita aman ada qadhaan atau mengulangi sembahyang tadi, lebih baik kita mengqadha
sembahyang itu tadi daripada kita mengerjakan nang sunat nang baik nang badiah maupun. Nah cuman ujar guru Bahari, nah misalnya orang nih kudu sembahyang sing lawasan atau selama 40 tahun atau berapa, nah itu makanya mengkodok 40 tahun juga supaya kada istilahnya mode berat kodoannya nang itu zuhur kodok, asar kodok. Jadi amunnya zuhur itunya nang sebelum zuhur inya satu kali mengkodok, sesudah zuhur sekali mengkodok, berarti dua. Asar karena orang sembahyang sunat, inya sembahyang kodok. Imbah asar boleh mengkodok. Lain sembahyang sunat haram hukumnya. Sembahyang asar boleh mengkodok. Jadi dua. Nah, nang kada sembahyang 20 tahun nang kada sembahyang 40 tahun dengan mengkodok 20 tahun nang ba'diyah dan qabliyahnya tadi, nah itu punah lunas. Cuma ujar guru nang lebih istilahnya, nang lebih dahsyatnya itu, nang lebih istilahnya banyak nilai pahala dan nilai istilahnya gawiannya itu orang nang mengkodok di dua tanah haram, di negeri Makkah dengan di negeri Madinah. Satu kali mengkodok di negeri Makkah itu sama dengan berapa puluh ribu di hari di tempat nang lain. Tuh. Nah ini nah orang-orang nang hendak tulak haji dan umrah nih. Nah jadi kan sembahyang di Masjid Madinah, sembahyang di Masjid Makkah atau di tanah haram itu. Nah amun kayak kita nang ini baik mengkodonya. Banyak masuk masjid tawaf mengkodo. Karena satu kali mengkodo sana nilai lipat gandanya itu berapa ribu kita mengkodok di luar kota Makkah dan di luar kota Madinah, di luar Masjid Makkah, di luar Masjid Madinah. Pokoknya dua tanah haram itu. Nah ini nang jarang orang tahu. Dan sembahyang fardu qadha dan menyunat itu sidin mushaf dan demikian lagi membaca Quran yang lain daripada Fatihah dalam sembahyang, seperti tiada harus baginya membaca Quran di luar sembahyang dan berhenti dalam masjid jika ada junub. Bermula wajib qadha atas yang sembahyang dengan tayamum karena diyakini dan jikalau ada dalam safar sekalipun. Safar itu perjalanan. Ada di dalam safar perjalanan sekalipun. Karena nadir. Nah nadir itu kan debitannya jarang toh. Nadir itu kan debit jarang. Kan debit jarang. Ikam menulis apa? Menulis apa kan? Kitabnya ditulis nadir itu jarang. Cari di situ nadir itu nah jarang. Menulis apa kan enggak? Karena nadir jarang, ketiadaan barang yang dihangati dengan dia air atau barang yang diselimut dengan anggotanya. Lagi-lagilah bermula wajib qadha atas yang sembahyang dengan tayamum karena diyakini dan jikalau di dalam safar sekalipun karena karena nadir jarang ketiadaan barang yang dihangati dengan dia air atau barang yang diselimuti dengan anggotanya. Tuh, wajib qadha. Dan demikian lagi wajib qadha atas yang tayamum karena ketiadaan air pada waktu yang ghalib dalamnya. Ada air seperti di dalam negeri dan jika ada ia musafir sekalipun.
karena nadir, yaitu jarang. Jarang. Di dalamnya ketiadaan air bersalahan yang tayamum karena ketiadaan air. Karena ketiadaan air tempat yang ghalib dalam ketiadaannya. Atau bersamaan di dalamnya ada dan tiadanya, maka tiada wajib atasnya qadha, dan jika ada ia tayamum di sana sekalipun. Mati lampu kalau. Sedikit lagi lah. Dikit lagi. Ini hari ini sibuk bener nih. Imbah asar ini sarwan. Tasmiyah. Imbah maghrib sarwan juga tasmiyah. Imbah isya sarwan juga. Jadi sabarataan orang di sana. Pada hari ini jam gini nih ada undangan juga di seberang situ. Jam ini ada undangan kada kamu laki. Ada kamu laki di seberang. Kada kawa bundur-undur lagi, malam esoknya orang sembahyang hajat, anak tolak umrah. Malam esoknya lagi malam Sabtu ada malam minggunya di Blok E lagi wadah kanwar nih. Wadah ke kanwar. Orang berpengantinan, benikah, pengantinan. Jadi sibuk-sibuk bener gini. Sakampungan. RT 1 ning ini saya irtian, RT 2 lawan RT 3 Kasutris, RT 4 lawan RT 5 si Suratman. Di RT 9, RT 10, RT 8 itu Rudi. Jadi sibuk sekampungan bang. Kekanakan anak dibopong kada kesasahan. Jadi setempat lagi menunggu waktu nang di sini nih. Dan demikian lagi wajib qadha atas yang tayamum karena ketiadaan air, karena sakit. Rame nih. Amunnya di pesawat anak gua tahiring rame lagi. Adapun dan demikian lagi itu sudahlah wajib qadha kan? Dan demikian lagi wajib qadha atas yang tayamum karena ketiadaan air atau karena sakit di dalam safar maksiat. Seperti hamba yang lari, atau tuannya dan istri yang durhaka bagi suaminya, karena gugur qadha dengan tayamum itu rukhsah. Nah inilah orang bahari sekalipun maksiat tetapi tidak meninggalkan sembahyang. Walaupun orang bahari itu gawiannya maksiat, tetapi nya kada meninggalkan sembahyang. Dan inya berlayar dengan perlayaran pekerjaan maksiat. Maka inya sembahyang dengan tayamum. Ketika inya pulang kampung dan ada istilahnya banyu, makanya wajib mengqadha sembahyang nang itu. Karena perlayaran maksiat tadi. Jikanya perlayarannya mubah yang harus, apalagi yang sunat atau perlayaran yang wajib, maka itu kada wajib mengqadha. Adalah perlayaran ini sunat, adalah perlayaran ini wajib, adalah perlayaran ini nang mubah. Ada perlayaran yang wajib orang yang haji. Orang yang haji wajib berlayar. Perlayaran yang sunat orang yang umrah atau orang yang berziarah. Pelayaran orang yang mubah ialah mengunjungi sesama saudara dalam silaturahmi. Nah itu apabila inya sembahyang batayamum, makanya kada wajib mengqadha. Bilanya sudah sampai ke perjalanan atau ada sesuatu akhir. Tapi kalau perlayaran perjalanan dalam maksiat, maka inya wajib mengqadha sembahyangnya itu tadi. Dia bila
dalam safar itu bertayamum. Karena sakit atau luka yang menegahkan ia daripada memakai air pada sekalian barang sekalian anggotanya, atau pada suatu anggota jika tiada banyak darah lukanya, dan tiada ada atasnya satir. Satir ini perban, pembalut. Satir ini perban atau pembalut. Tetapi dihantarkan ia atas wudu yang kamil. Kamil itu sempurna. Wudu yang kamil, wudu yang sempurna. Dan tiada ia pada anggota. Adapun jika ada pada lukanya itu darah yang banyak yang tiada dimaafkan, seperti bahwa ada ia hasil dengan fi'ilnya atau dengan sebab gawiannya, dengan disengaja atau melupa atau melampaui ia akan tempatnya, atau dihantarkan satir itu atas hadas atau atas wudu, tetapi adalah ia pada anggota tayamum, maka pada ketika maka pada ketiga surah ini wajib atasnya qadha. Nah, inilah istilahnya memecah bisul. Itu kan besi ngajak dengan pekerjaan atau memecah yang lain. Lalu berdarah, sengaja tayamum di bawah sembahyang, maka wajib itu mengqadha. Wajib mengqadha karena perbuatannya. Dan jika tiada wajib menanggali dia satir itu sekalipun, walaupun nya kada dipacul perban itu tadi, sekalipun perban itu kada dipacul, karena menanggung ia akan najasah, akan najis yang tiada dimaafkan pada surah yang pertama, dan karena luput. Artinya surah yang pertama itu gambaran atau contoh yang pertama. Syarat menghantarkan satir perban itu atas wudu pada surah yang kedua, dan karena kurang ganti, dan yang diganti dan yang diganti pada surah yang ketiga, dan wajib menanggali satir itu jika tiada takut ia akan mudarat. Amunnya dipacul perbannya atau pembalutnya tadi istilahnya membahayakan, darahnya keluar, nah itu jasidin kada wajib melepasnya. Tapi apabila tidak memudaratkan, tidak membahayakan, apalagi tidak membinasakan, wajib dipacul itu tadi. Kenapa? Karena pembalut atau perban itu ada mengandung najis, darah yang keluar yang banyak tadi, darah yang tidak dimaafkan tadi. Mengharuskan tayamum, sama ada dia menghantarkan atas wudu atau atas hadas. Dan jika takut ia akan dia, maka wajib atasnya menanggali dia. Nah, amunnya istilahnya kada apa-apa, kada ada yang ditakuti melepas perban tadi, wajib melepasnya perban itu tadi. Tetapi tempat wajib menanggali satir dan tempat tafsil yang telah tersebut itu, yaitu satir yang menutup ia daripada anggota yang sahih. Nah, ini pulanganlah nang wajib melepas ngini, nang wajib dipacul ning ini. Nah, itu nang kena indiplas atau kena perban atau kena isinya pembalut tadi, daging nang kada kena luka. Amun nang kena luka tadi biar digenakan gak ada apa-apa. Tapi amunnya nang kada kena lukanya itu wajib lu dipacul ning itu. Atau itu nah misalnya kan dibilak. Nah, dibilak. Nang antangan nang daging nang kada ada lukanya itu tadi, perban yang itu, situ akan banyu. Amunnya kada bisa. Kada sah itu wudunya. Sekedar satu sekedar istimsak, itulah
sekedar istimsak. Istimsak itu menahan. Adapun satir yang tiada menutup ia akan dia hanya adalah menutup qadar yang sakit jua, maka tiada wajib atasnya menanggali dia. Amun penutup atau perban atau indipnas hanya sekadar menutup lukanya gitu aja, itu kada wajib dipacul. Kada wajib dipacul gitu. Atau pembalut perbannya tadi sekedar hanya menutup lukanya gitu aja, mata lukanya, itu sidin kada wajib bacol itu. Digenakan aja kada apa-apa. Dan tiada wajib qadha atas sama ada dihantarkan ya atas wudu atau atas hadas, karena bahwasanya ada satir itu seperti tiadanya. Bermula membezakan satir antara keadaannya. Artinya satir itu perban, pembalut atau bahasa kitanya indiplas pada anggota tayamum dan keadaannya pada anggota yang lain daripadanya, yaitu yang disebutkan oleh Imam Nawawi di dalam Raudhah, dan ialah yang berlaku atasnya Syekh Al-Islam di dalam Minhaj. Itu ngarang kitab lah, Minhaj itu ngarang kitab. Dan kitab Syekh Khatib Syarbini yaitulah yang aujuh. Arti aujuh itu yang sangat sahih. Yang sangat sahih. Dan kata Syekh Ar-Ramli yaitu yang muktamad. Kalau perkataan Syekh Ramli yang sangat diperpegangi. Atau bilanya muktamad itu sangat diperpegangi oleh para ulama. Atau apabila yang sahih itu yang sangat dibenarkan. Dan kalam Syekh Ibnu Hajar di dalam Imdad, ngaran kitab telah Imdad lah, dan syarah Mukhtasar Bafadal, menghendaki ia bagi merajihkan dia. Merajihkan itu menguatkan. Ikam Dabit itu merajihkan dia itu menguatkan. Iya. Adapun kalam Imam Nawawi di dalam Majmu' menghendaki ia bagi mendhaifkan dia. Mendhaifkan dia itu melemahkan. Dabitannya melemahkan itu. Dan bahwasanya tiada dibeza antara satir dengan anggota tayamum atau anggota yang lainnya. Dan zahir artinya nampak, ibarat Tuhfah di dalam kitab Tuhfah, ibarat di dalam kitab Tuhfah, iktimatkan, diperpegangi. Iktimatkan itu mananya diperpegangi akan kalam Majmu'. Yang akan datang babul haidi wal istihadati wan nifasi. Bab yang akan datang masalah haid, masalah istihadah, dan masalah nifas. Sekalipun kekanakan pondokan ini lelakian bukan orang nang haid, bukan nang istihadah, bukan nifas, lakian kada haid kala. Bebi istihadah kada, nifas kada, tapi wajib juga belajar masalah haid dan nifas dan istihadah ini wajib. Ketika istilahnya ikam babini kaina, amunnya bininya tapa bini orang alim, orang pondokan, orang sekolah, kada perlu ikam melajari. Takanan nang bininya nang bahlul, wajib ikam melajari masalah haid, masalah nifas, dan masalah istihadah. Ini minggu akan datang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadabbar rakatum anna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna,
Rabbi yassir wa la tu'assir Rabbi tamim bil khair walhamdulillah. Anu mati dulu ya. Mati dulu. Anu songsongi lah anu kana nem anu anu isuk pian lah. Cuman kemarin ini bilanya tuntung kemarin ini lawan malam ini anu ay